Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен, каналымызға қош келдіңіз. Сақ болыңыз. Видеоролик тұсында толығырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, не болмаса Қазақстан жайында жаһанда болып жатқан ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе, онда арнамыздағы подписяте жайында бір ғана лайк түймелерін баса кетуді ұмытпа. Күнде плазмасының жарылуы нәтижесінде 7-ші ион күні өте қауіпті магниттік дауыл күтілуде. Бұнда сақ болыңыз. Давлениесі бар адамдар, яғни қан қысымы көтеріліп жүретін адамдар күнге өте аз мөлшерде шығып, аз әрекет жасап, көп сұйықтық ішуін мәслихат етеміз. Өз денсаулығыңызға өзіңіз сақ болып, өзіңізді қорғай жүріңіз. Сау-саламат болыңыз.